Kastala ti biyag! Ket ita, adtoy ti pakasanitaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ipulang mo ti binulod mo, tapno agtultuloy tinasaya at apanagkakarubayo. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag! Ay, Mare Dionisia. Ay na. Naimbag abigat mau. Ay, sus, nakapimpintas ka man itabigat maray. Si kamot, Mari Clara. Bigbiga man ngay may ka nakikaruba. Di mo pa'y sinumbatan, di pa nang kablao ko kan ka. Ay, wanan niya. Naimbag matabigat mo, Maray. Kunak, nakapimpintas ka itabigat. Ay, kasta aya. Kano sa anak pa anak kasagay sa ito ni. Nagadutas asikaswag di tibalay. Saan mo't amadlaw asaan ka pa'y nagsagay say maray? Aya. Sa anak pa nagdigos, Maray. Ay na, saan amadlaw? Kaslangarod ka digdigos mulat na. Aya. Uray di pa'y ud mo maray. Ay sus, kasla ka shower mau. Kano kanayon nga reklamo nila kay ko. Taagat ba si asuka ka no ti payod ko? Saan mo't Ay maray, bulude man jadak kalaplanganam. Mabalain. Ay, aglaba ako mamot ti Ay Maray. masigin amaray, ipabulod mon kanyak tanagabsuon tilalabaak. Ay nasa pinagpintas ka pa ita, karupropam ni Nora Honor maray. Na, unak man no ni Sharon kunita. Ay iwan gayam, ni Sharon kunita lattang arudan. Nala, ingkala na ni Jay likod, Maray, Jay planggana. Ay di kadakkelan mare Jay kadakkelan na plangganak tala mo. Ay mare, saan ka di nga dadakkel nga aso ya? Nakapagod, Maray. Si kalatan ti mapan mga lamaray, taa mga nukagaten nak di aso yaw. Ay, wala niya. Sige, mabilangar tayo nakalaan. Urayan na dito yan. Sige maray. Ay na. Ay, naglaka nga utpunday jay ako maray. Naggapuam si ka, Clara. Itay ka pa ibirbirukan. Napanak bimulod iti planggana. Ne, kunak mano nakagatang kan iti planggana. Inig kang kamat iti paggatang mo. Intong it mo mat. Temukit mga bakak, saan ba't gayam? Ita, mapan ka bumulbulod. Nang bulodam iti dayta. Kini kumarik adyunin siya. Dapay laro pam amapan bumulbulod kan kuana. Katno pag-aayat mo nga ichis-chismis iti karuba. Oo, agtal na ka man si kaguryaw. Ay, di ka lamabain, Clara. Nagalas, tikas tang wagalim. Hay, agtal na ka man, inak man laglaban. Wan, ay na! Agat sukati payud na. Hay, nagalsong. Apay, saan ayang agdigdigos ni Dionisia, Clara? Saan sanana? Tanagnisit mo gitungod na. Anya, ay, unay mo't daytan? Ay, saus timang kan jay kab-kab igitungod na. Na, imbag man, da kayat paya kaidaan nila kay na. Agpadpada damat asaan ngagdigdigaw sa. Ay, nanaglaing kanta nadlaw mo dayta, Clara. Ay, nanana, siyak pa iti ko na. Madlaw ko amin. Ay, agure kayaw. At dapay sa bali nga imarites ko kada kayo Ni pailaang kumarim a Dionisia ti imaritis mo. Naragrag sakal no iso ti pagtutungtungan tayaw. Kasta aya. Ay, ang pailaang lagi ti dadoma di tatataaw. Pare! Pare kaloy! Woo! Pare! Oh, apay para eh. Ay, at da ka matgayam dita. Saan ka nakita? Hindi na nakangaraw ta na banuga ka naggapoy di taltalawon. Nih, nakapasyar ka, mate? Umay kulaang kumabulodan di martilyo, pare. Agaramidak namin iti kulungan ti baboy. Ay, kaya na pare. Nasayat mo tayo ta plano. Isublik matla adagos, pare. Ay, uwan pare. Tataray maanak dya atap ti kusina may. Tani agtudtudan. Mabit lang Nakalaan ti martilyaw. Lakay, natarimaan mo tayo atap ti kusina ng agtadtad. Dahil tangarod ko mo ti planok nga ramidain. Binulod mo't ni pare Goryo di martilyaw.
Impabulod mo. Imay nang rod binulod. Kunay, nasuro ka na makalawas ko di na mulay sublin. Talagang agbubulod na kita agasawa. Aging kaita, sampay lang nga insubli ni Marie Clara tay binulod na planggana. Ah, bimulod matkan ka? Huwag nga rod. Ururayak nga isubli na hindi na may subsublin. Damagak kumakunkwanan no lumabas dito'y balay. Sa balin sa mati pagpagnanan. Ay. Isumulagayam akanayon ko ang makita ang magna di talikod. Ay, siyak itan tinurnungan ni tilalaban. Kasi kamot, panagtutudon taon, di mo pala natarimaan tayo atap ti kusina tayo. Madin sa apapabuludan dagi nga agasawa ah. Junisha, ada ka kadidita balayaw. Adak, dito'y kusina, nana. Mabit lang, tumayak dita. Busy kan samat, ah. Ay, huwag nga rod, nana. Madamati pa nagluto kiti pangaldawan may. Apay aya. Umayak ko mabumulod iti palangganam. Ni, umay kay bumulod. Un ata, babasit mo tagi di palangganak kat adu di lalabaak. Amuyo, nana. Tay kadakkilan na plangganak nga hinulhulugak ije Bombay. Adakin ni Marie Clara. Ha, apay ngay nga adakang kwana. Binulod na. Makabulanan kang kwana. Di na mulay subsoblen. Ay, unay mo tan. Saan la ka din ang makagatang itibukod na aplanggana? Manulaang mat. Ay, adak ko mamay pabulod ko ang di namin subsoblen, nana. Ay, nagalasan. Siyak pa'y itan tinaawanan. Ay, damagan yung tuman kay di kang kwana na makita yung nana. Ibagayo nga isublinan. Bayam, tano agkikita kami nga agmamarites. Iso day tati ipalagip ko kang kwana. Clara! Umay ka man dito, oy! Clara! Ay na, anda pa panak. Ayab ka lang ayab. Kita aman dito, oy! Oh, Ha? Ay sus! Tay planggana ni Kumari Junisha dito ya. Na, apay ngay, nakupit matan. na. Apay, di mo ammo no apay anak ko pet. Sikatin ang kupitan niya. Di nakman itudo-tudo. Sika! Apay kumasyak ngay. Di mo ayam malagip, idi na minsan nga aldaw. Adda nakita mapusa nga may nagkalong dito'y balay. Intaray na dyan pretom abangos. Di mo malagip data. Ay, wan. Gapo iti unget kaw. Imbas-ibas ko kenkwana dito planggana. Oh, makitam. Ay, isumit lagayam anak ko pait. Sapay saan mo ako kwa dayta. Nalipatam sa matan. Abinulod mula ang dayta kani kumarim a Junisha. Ay, wan anya. Anya pa yung tirupam amang isubli iti dayta, Clara? Ay na, mabit lang. Siyak pa'y ti umuna apag-istoryain niyaw. Mayat day ti imaritis ko kada kayaw. Ay, Clara, siyak pa'y ti umuna. Siyak pa'y. Sika akan ayon ti umuna nga agistorya. Ita, siyak mo ti pars. Anya ka ni nanan aya. Anya aya ti imaritis mo nga main. Tamakiin-ino na ka. Jay binulod mo, aplanggana ni Junisha. Di mo pa'y insublay. Ha? Binulod ka kan kuana? Nagkunang at da binulod ko kankwana. Ay na, jak lakit di makagatangan, iti palangganak. Ay saus, jak ugali ti bumulbulaw. Na, katno ni Junisha tinagkuna. Imbaga na day takan kanana. Ay na, Clara, nada kamin binulod mo, isublim mo't la adagaws. Laglagi pam, tay pagsasao ako nana. Ipulang mo, ti binulod mo, tapno agtultuloy, tinasayaat, apa nagkakaaruba yaw. Kastala ti biyaga, isublik to ano kayat kaw. Isublim nga minin, Clara. Tay ko na nga ruda, nana, isublik to ano kayat kaw. Di ka lamabain. Nubulodam, isublim adagaws. Apay ko mga isublik adagos ngay. Tapno buludak mo't Ay nanana, si katawan babay na. May saka pa'y mat abakit, nagpuskol tarupam. Ay. Di nakman awagan iti kasta si Clara. Jack kayat, amaw awagan ak iti kasta. Kahit anya ngay nga ti kayat mo ita. Naga daw ti mang buy-buya kadata. Oh, kayat mo,
tagpinaluta. Da kayo dita. Agpipinusta kayo. No asino ka da kami, ti mga bak. Ipungot-pungot kung tupay datakulot abok mau. Aha! Kulot-kulot at muta. Day taon na at abook mau. Sigay! Agabot ang arudan! Sige, Ipungot! Amen ko! Ay, daytoy mat! Apeng agtataray dagiti tattaw lakay. Papananda. Ada ka nagpipinungot iti pagmamaritisan dagiti babae. Asino nga dagiti agpipinungot? Ingka kitain na. Magluluto ak. Kita nga ro talot-lutwa ka. Agluto ka, tasyak timapan mang kita. Awan bain mo abakat! Hoy! Gusto na ito! Suwardan kayon! Di mo iya dayo kanyak day tabakan! Huston ko na! Saan kayo nga gapa? kulang pa dyan pa ng pungot ko kang kaklara. Kaya ko pa'y akaramutan day tarupam. Ay, Uston mga numakalamutan da! Kababay nga, gap-apa kayo! Uston! Ay, da kayo mat ng syuseraw! Agawid kayo ng tibabalayaw! Asino dagiti nagaapa ngay? Ay, ni kumarim aklara. Kanina na Flor. Nagpinungot da. Ay, una yun? Apa nagapa da? Diyan ka mau. Siya pala tinanganawa kadakwada. Ay, dagita kakaroba. Ay talago syuso ti paglaingan da. Talaga mga amin. Anyangin nga tan tinagapaan da. Ay, di mo tuntuladan ti kasta agalad data maday. Kababain. Panggapwak kumamakiapa ngay. Nagsingputa ka dagiti kakaroba kan kukumarek. Kita man di binulod ni Kumari Clara Planggana. Aging gayta di na pala subsublay. Ngamawa mo nangag na kanya kasaaw. Ay na, jakon masagay sa day tibuok ko a pinungot-pungot day di abakat Flora. Ay na, bakit? Saan asagay sa iti ka sa pulam? Nudi kat daytoy, daytoy. Apay day takartay. Kartibuntan, tapnusan ka amarigatan amang sagaysay. Kalbon na kaon na. Kasta talaga ti mapasamak. Tapno katawan dagiti tattao kasta kaday. Agaya mo timbagak akasta. Ay nyalangan ti rupak nga iparangkaw no kartibam ti bukaw. Daytapan na kipinungot mo, ti rumbang apagbainam, Clara. No apay mat ngamin anak kipinungot ka. Bakit pay mat nga road ti kinaapam? Day tatirason, no apay anagapa kami iti day Jack Clara. Gapula ang ijay binulod na Planggana. Kunakmot nga isublina, tinagidakas na kitden dyan bagak kang kwana. Baybayan yun day ta Planggana, nana. Ururayak di bumbay alumabas ta umutang akmanan iti Planggana. Ay na, di mo laam mo Junisya, nga uray no pagpabuludam day Jack Clara, imarmaritis na kalatta kadagiti karuba. Nagalas ka ti ugalinan? Tila'y bagbagana, puro pamirday kontra kang ka. No, may bumulod, itad ko adagaws. Ngumkas tagayam ti bagbagana. Iso nga road, nga inton sumarunaw, siya klaangan ti pabuludam. Lakay, iso day tantay ginatang mamartilyaw. Uwin bakit? Nalaglag na dito. Ngam tayo binulod ni Pare Guryaw. Adinan insubsublay. Ay, nangalak man na ni ti Planggana ala ko di Bombay. Andaman hulog ako. Ikan kanto iti paghulog mo. Saan mo nga pabulod ka ni Clara, Wana, amo kung ti ugali na. Katsi ka ngay, uran niya pa iti bagbaga day ta kumpare. Di mo tumot pabuludan nun. Talaga sanain. Hindi nanto pa insubli di martilyo. Binulod na, pabulodak pa ilaag. Nala, lampasam nga rin tararamido mo. Jak meten mabirukan, jay martilyo abinulod ko ni Pare Kaloy. Nang idiswam nga Sa apay jak nalpas, jay kulungan ti baboy. Bulod-bulodam, di mo matgayam usaran. Sa apay nabayagan abinulod ko dayday. Di ka lang mabaing.
Ay, sika ati awan babain na. Di mo pa insuble di binulod mo a palanggana ni Mari Junisha. Kasano ko mga isublay kat napirdi mo tang. Dahil tapay tiin ka pakiap-apaan. Huh? Ipalagip mo manang. Ay, nene. Dahil man gayam tay martilyo. At damat ngagpay sudit ang anak kabitay. Ala. Lepas ko unjay kulungan ti baboy. Anay. Uy, anay ko. Ay, unay. Ay, namartilyok na ito ramay ti ima. Kanay ko. Ay, ito mga minagan-anad. Anay! Anay ko! Ikaw kababain ang mga dagiti ka aruba. Kaskalasan ang lalaki. Ay, agore ka, tamang halak iti agas. Ay, saan nga agas ti ka sa bulag, bakit? Ay, nyangay nga raw. Ay, bakit? Mapankulangan isubli dito binulod ko ang martilyo. Isong agmalmalas akon. Tadyak amo nga isubli ti binulod ko. Uy, yanay ko. Katuray si ka, bakit? No adda binulod mo, isublim. Kat mo nasaya ati panaglilinangan tayo nga kakaruba. Ay, uwan lakay. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Ipulang mo ti binulod mo, tapno agtultuloy tinasaya at apanagkakaarubayo. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nuno. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sabay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.